sama kardus nih. Masih kenal gue nggak nih? Elah. Lah iya. Bobo kardus mau kemana di kampung? Dari kampung. Ih, baru bunga tuh. Udah lama nih yang baru bunga nih. Udah, beli air. Wak, beli Wak. Ada air putih Wak. Jadi dia. Beli satu aja dong. Sehat. Nih airnya. Oh iya Wak, makasih. Punya semut panas-panas begini ngerokok nih. Ya pokok gue habis lagi, gue keluar males banget lagi. Nah, Didin lah. Orang kampung lu balik lagi ke Jakarta lu. Ah, gue satronin nih. Hei, Dan, Woi, sinilah duduk. Udah lama nih kita nggak ketemu nih. Sadis. Hebat lo, udah berubah lo, bersih banget sekarang, gila. Gila, gila, gila. Gila, makin bongsor aja lo ya. Ngapain lo kesini lo? Tumben-tumbenan lo. Gue tau lo. Temen kecil gue nih dia nih, sadis. Gila. Udah kapan lo? Alhamdulillah baik, Tes. Anjing, gimana di kampung? Nggak ada perubahan lo dari dulu begini aja ya. Kampung sepi. Kampung sepi. Nggak enak di sini nggak dibari kan di Jakarta. Gue di rokok dulu dah ya. Lo ngerokok nggak? Ya aku sendiri. Lo udah nggak ngerokok ya? Lo nyiri ya? Kayak nenek-nenek lo nyiri mulu. Iya, nyiri. Wak, rokok Wak. Ya, makasih Wak. Pinjam korek Wak. Ah, gila, gila, gila. Gue sembari ngerokok dah ya. Mulut gue asem kayak tai kucing anjing. Iya. Belum ngerokok bener. Asem tuh sendiri kan tai kucing baunya asem. Badan kayak berubah aja nih drastis. Gila, gede banget. Gimana? Udah begini, orang gue tidurnya di minyak tanah. Orang Jakarta mah begini semua, gitu. Gak ada perubahan lo ya dari kampung ya, begini. Ayo modelan lo kayak terong aja, kayak terong warteg. Emang begini lah, mau gimana lagi modelannya. Lo ke Jakarta mau ngapain ya? Gue nanya. Gue mau kerja, men. Temen sono kenapa sono? Ya, kan gue baru lulus, sono gue sekolah. Setelah lulus gue nggak mau ngapain, ah gue pulang kampung aja kali, Jakarta aja. Kerja. Pikir gitu. Udah lah, gue pulang kemari. Ketemu lo di sini kebetulan, ya kan? Lo belum mandi ya? Agak bau anjir. Menurut lo benar. Gue bau asem. Iya, mau gimana tuh lo begini? Oh gitu. Jadi lo di Jakarta mau nyari kerja nih? Iya, makanya dong gue nyari loker sama lo nih. Lo jauh-jauh kesini cuma mau cari kerja, gua aja dari orang Jakarta aja kagak bisa kerja. Cuh. Iya. Tapi Jakarta sekeras itu apa? Jakarta mah nggak keras. Kalau ada orang yang bilang Jakarta keras, bilang aja lo nya yang nggak mampu di Jakarta main. Buktinya gue subur. Iya. Iya bener juga. Ntar malam nongkrong nggak mana anak ya? Iya. Mana nih? Di mana lagi? Tanah kosong. Tanah kosong. Sekarang kan udah banyak bongkaran ya, anak-anak pada pindah nongkrongnya. Kalau di sini biasanya siang ada aja nih anak-anak, cuma lagi pada belum muncul aja nih. Oh, boleh dah. Ntar kabarin aja. Oh gitu. Iya. Itu air lo ya? Iya nih. Minum. Iya lah. Lagi dikit ya? Iya minum, minum. Iya. Haus bener kayak habis nguli nih. Kagak, gue capek gue. Habis itu. Yaudah, Ani cabut dah ya. Yaudah, ya. Ya, Assalamualaikum. Ciao. Badannya makin bubur aja ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Salam. Dari mana? Dari tadi. Ayo nyanyi ya. Yakin ini yang terbaik untuk kau dan diriku. Tahu. Gue pengen ngasih tahu lo nih. Apa tuh? Lo tau gak? Deden yang dulunya temen kecil kita, Iya. ya kan? Dia kan dulu pindah tuh ke kampung, ya kan? Sekarang udah balik lagi men ke Jakarta. Kapan datangnya? Tadi sore gue ketemu di warung Uwa. Apa? Lagi mesin air. Dia katanya sih mau nyari kerja di sini, cuman nggak tahu dah, ya kan? Tadi juga lo tau gak dandanannya? Kayak orang kampung men. Ya. Ih bener. Dia bawa-bawa apa? Kardus sama tas begini. Kerdus buat apaan tuh kerdus? Tadi gue pikir udah lumping Jakarta udah punah. Gue pikir dia pemain kuda lumping anjing. Parah bener. Parah bener, iya. Kita juga dia nggak lama juga kesini sih. Cuman dia udah tua sih. Padahal udah tua, ngerokok aja jarang. Masih nggak berani. Ya ntar lu tawarin dah, Iya, ya kan? tawarin. Kita bujuk-bujuk biar dia Bujuk ngerokok. lagi. Bandel lah, ya kan? Jakarta keras nih, men. Keras, Iya kan? keras lagi. Keras, gitu. Woi, brother. Oh. Aduh, manja. Aduh, sadis, Lama orang banget gue kampung. tongkrongan kayak gini nih. Gila. Lama banget nggak ada di sana. Gak ada, jarang ya. Jarang di sana. Gimana di kampung? Enak kan? Beda lah di sini sama di sana ya sama-samain. Lu sama gimana? Rumah sepi kayak kuburan, Ter. Wah, Ini kan kita kota. Ini kan kita kota, ya kan ibaratnya sering-sering nongkrong di tengah malam. Dia udah nggak tahu di sini sekarang udah banyak gusuran nih. Wah, banyak banget. Ya, sini udah gusuran udah banyak juga deh. Gimana aja tuh. Ini lucu udah tuh. Dulu tau gak nih dulu rumahnya Jamil nih, Jamil. Iya tahu. Nah, ini rumah Bang Jamil nih dulu nih di sini. Nah, nih Positi, ya kan? Tuh, ya kan? Udah sekarang udah jadi kebun pisang. Iya, Gila, serem banget ya kerja di kampung gue di sana. parah men sekarang ya. Rokok kan lu? Rokok ya pasti di kantor rokok. Enak sih. Cemen. Di kota. Gue juga nggak ngerokok. Mending nggak pakai. Ya, Di kota. udah tua men. Iya. Masih takut aja merokok. Udah ngerokok lah. Cobain aja dulu. Tahu, Apa nih? nggak apa-apa. Apa nih gue cobain? Deh, koreknya deh. Enggak, Koreknya enggak. balik lagi. Nah, kalau lo takutnya balik bau rokok nih, lo punya aja daun yang jatuh tuh. Iya. Lo punya, jadi nyampe rumah nggak bau mulut lo. Emang gue kambing. Minum lah. Nah, Dari kampung jauh-jauh, sampai ini ke sini ya. Bray, Woi, sini lah. Ini. Bray, apa ya? Alhamdulillah dah. Tapi siapa sih? Ih, Gue ngeliat tuh. kita tahu. Ini Kang Kadal SD. Tuh, ya. Kang Kadal. Tapi nggak inget gue namanya siapa ya. Jupri, si Jupri. Kang Kadal Jupri, ya, yang makan semen. Iya. Oh iya, tahu gue Ih, tahu. Kecilnya dia tahu. makan semen, masa lu Iya, nggak tahu. Ya. Yang merah kiri pasir ya. Nah, itu tahu. Itu dari mana? Dari tadi gue dari ngiter-ngiter udah dah nggak jelas dah. Mau ngapain? Ngiter-ngiter aja cari gue. Gua mau beli nih. Beli apaan, men? Ada nggak? Apaan? Biasa ada kan nih? Yang biasa? Ada lah, tenang aja. Buat siapa? Buat gue lah. Di rumah nih. Jangan sembarangan cuman. Enggak, Iya kan? tenang aja. Kalau gue dagang kayak gini ngasihnya orang-orang tertentu doang. Enggak. Buat sendiri apa buat temen lo? Buat gue di rumah. Buat lo? Iya. Dan, bentar ya. Ya udah ya. Oke. Yuk. Ini ada susteran enggak nih? Restoran? Iya. Ada lah. Ada. Buat apa? Iya. Yang kemarin gimana? Ntar aja dah. Gua ada duit segitu doang gua kagak pakai nih gue. Iya, parah sih. Iya. Cuman jangan lupa. So, Ya, pasti. yaudah nih, apa nih? Masa segini? Ya, ini mau beli gocap mau semana? Eh, susteran mana? Restoran ada. Oh ya udah deh. Yaudah, bakal suka sama anak-anak. Ujung waktu patah hati. Lama. Iya nggak apa-apa. Bawa. Enggak enak gue nih, temen lama kita nih, iya kan? Kalem kalem. Iya. Bakar. Tuh, bakar tuh. Itu tadi apaan sih? Hah? Tadi yang Ada dah, biasa anak Jakarta men. Iya. Iya nggak? Gila. Dia nggak tahu dia. Saya dia. Hah? Rokok. Ya kayak sebatang kayak rokok gitu dah. Iya kan? Ya. Bakar nyamuk. Iya, koreknya mana? Gue nungguin petir begini. Bir, bir. Nih, Itu dong dari tadi. Gimana nih? Mantep nggak? Mantap. Iya kan? Sudah. Ikut ya? Apa nyungsep-nyungsep lu ntar liat di rumah lu? Iya. Hati-hati lu. Kepala nyentuh ke bawah mulu deh. Ya, Gue nggak nunduk, ya kan? buka dong, buka dong. Iya, benar. Gitu. Gitu. Iya. Ini kita capek keliling nih. Iya, nggak tahu. Ada dulunya. Ya apa aja sih bisnisnya. Yang penting jadi ya. Suing nih, aneh tuh. Ya, oper lah, masa mau sendiri. Orang ngoper taruh lu, sabar. Nah kan, awas kena tangan. Oper lah. Dah, sisep-sisep lah di sini lah. Susah diisep orang nih, aneh. Kocak yang bikin nih. Kemana enak gak bang ini? Enak. Ya iya lah, selalu kalau barang lu mah. Dia kayak siapa ya kalau dulu ya? Dia kayak siapa ya? Kadir. Apa-apa ngomen mulu ya, dikasih ngomen mulu. Nggak ada terima kasih. Udah terima aja. Kerjaan orang suruh ngoper-ngoper orang kuing. Ini nggak jahit pakai benang. Mana? Apaan? Udah itu. Basah nih. Enggak. Gawe racang lo. Kue Udah isep, udah. Nah, gantian lah. Le, Pak. Gila swing. Ini bener kan? Berat, berat. Dia tangannya kayak paku bumi ya. Tangannya dia hancur barang gue. Gila. Oh gila lu. Ted. Parah. Korek, korek, korek. Gak ada berubah aja lu dari dulu ya. Gini mulu ya. Ya lo kan tau gue deh. Iya, gak ada berubah aja lu dari dulu. Kacau lah. Biasa namanya Jakarta gini. Jakarta keras, Den. Jakarta keras. Saking kerasnya batu keras tuh ya. Ya, batu bisa jadi lembek di Jakarta, men. Bener. Kalau ada punya temen yang bilang Jakarta keras, lu tinggal sautin, lu nya yang nggak kuat, men. Iya. Kenapa nasi jadi bubur tuh? Hmm? Kan nasi keras. Kenapa yang didagangin mau? Udah tahu di nasi jadiin bubur, ngapain didagang? Ya. Banyak loh. Kesalahan abang-abangnya. Lah, gak ada om. Aduh, nggak apa-apa. Hah? Nggak main-main ginian kan? Empat spin. Udah nggak apa-apa loh. Kalem aja di sini. Kalem. Santuy aja. Santai. Ya boleh dah. Karena gue ngehargain temen lah jadi. Nih, koreknya deh. Mati tuh. Mati tuh. Nih. Aman itu. Karena temen lama ya kan. Besok aja dah. Iya. Aku tuh. Paling enak nih ngerokok ya. Bagi rokok dong. Aduh, kasih-kasih. Terus ribet lu. Udah isep lah, biar enak lah. Korek, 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 korek. Nah, Enakin aja dulu. enakin dulu lah. Udah bang, jangan banyak bang. Hah? Udah pulang gue. Pulang kan tau gue. Ya, gimana barang gue? Enak-enak bareng. Mantap kan? Mantap. Ya, Ini gue balik nih. Tidur nih, makanan rumah habis nih. Iya. gitu. Iya. Udah ente balik dah. Itu barang. Udah gue balik ya. Iya. Iya. Awas jatuh. Ingat yang kemarin belum bayar lu. Wow. Ya. Ya, ayo. Iya. Makasih bang. Hati-hati. Cabut ya, Bray. Nih. Udah cabut juga? Hah? Ya, nggak enak itu udah malam juga. Iya, ribet lagi deh sekarang. Sepi nih, lumayan. Nggak ada anak-anak nih, sepi nih kebetulan yang itu. Bakar dulu, enakin mata, angin lagi kenceng gini nih. Ya. Nah, iya. Umpetin lah. Telepon Deden nih, gue cekokin nih Deden nih. Nah. Halo, assalamualaikum. Ente di mana, Cing? Ya, kemari dah. Ini lagi di belakang rumahnya Rahmat. Ente tahu kan Rahmat? Nah, iya, enggak bukan yang tempat kemarin. Kalau teman mah emang tempat anak-anak nongkrong. Kalau ini tempat persembunyian gue kalau lagi pengen biasa dah, lo tau gue dah dari kecil lagi gimana. Udah ente kemari lah, temenin Ane nih, Ane sendiri nih. Ane pengen ngenakin mata, Cing, bener. Waduh, gila bener, udah lama banget. Ya nih tunggu ya. Siap, siap. Oke. Yo. Waalaikumsalam. Bakar dulu nih. Kurang deh. Anjing emang Bang Alek barangnya dah, emang bener nih Bang Alek nih. Mantep banget nih Bang Alek nih. Beuh. Gila Bang Alek. Sadis. Weh, sendirian nih. Duduk. Nah, ini orang kampung main ke Jakarta. Dari kapan di sini teh? Dari tadi gue sendirian aja nih. Cobain deh. Oh, Barang yang kemarin dia. gue mantep kan? Ajib tuh orang itu. Nih, cobain dulu. Ini nih lagi nih. Iya. Cobain nih. Habisin. Mata gue udah sayu banget nih. Yuk, buat tidur anjing. Oh, mantep kan? Waduh. Ih, gila. Sakit jiwa. Bahaya nih. Santai, bawa slow. Tempat sepi, meh. Nggak ada orang. Tepar kan itu. Ya kalau gue sih biasanya nggak tepar. Lo kan tau gue dulu udah suka make pertama dia kemarin gue nyobain. Udah enakin aja main sama gue senang. Di sini lo aman pokoknya, semua orang udah tahu gue siapa. Ntar abis ini ente ikutan nih, ya. Gimana nih? Ke warung gue pengen malakin aja buat minum aja, nggak ada minum aja lu lah. Itu Ah lo gila. Masa iya lo gue ngajak ikut lo malam? Udah lo tinggal ikut gue aja. Gue biasa tiap malam begini kerjaan gue. Ya kan di Jakarta. Wah, udah. Mau halal mau haram udah. Udah habisin, enakin aja udah. Gue udah 3 batang. Gue udah pengen nyusruk anjing. Gila. Serut deh lama-lama ih. Berat ih, makanya kan habisnya lo ikut gue. Nekang dagang depan dari ujung ke ujung. Sebut nama gue mintain duit. Tarifin ceban buat beli air. Nama panggilan lo di sini apa sih? Biasa, nama biasa aja. Jadi gitu. Cuman pakai gini hati-hati men. Kenapa? Nama gue udah tercemar yang gak bagus dah. Gue takutnya ada apa-apa ntar lo. TO atau? TO lah gue. Gue lagi TO. Cuman dia biasa aja, selaw aja sih. Gimana nih? Udah enak nih? Udah. Mau ikut gue gak? Ayo dah, boleh dah. Mintain warung ya? Ayo, siap. Buat minum, oke? Balik. Yap. Assalamualaikum. Salam. Kebetulan nih lagi ada perempuan nih. Nggak usah takut mbak, tenang aja. Kenapa bang? Kita jatah duit tiap malam. Ya, baru dagang bang, belum ada penglaris. Ya bodo amat. Sini. Belum ada penglaris bang. Seadanya, daripada gue pleset gue ambil semua. Ada koceng. Coba lihat dulu sini. Koceng bang. Lo kira gua anak pang segini mau mabok lem? Belum ada pelaris bang. Lo mau aman gak di sini nih? Ada Kampung gue. 20.000 lagi. Ya, gue berak-abrik nih, gue suruh anak buah gue nih. Ah, bang, Berapa? 20 bang. Sini, sini. Bagi erangat. Gue sakit gigi nih, gue preman sakit gigi nih. Mana? Hah? Gede doang dia. Udah minum-minum. Nah, Mbak, kenapa mojok-mojok? Hah? Biasa aja, Mbak. Nggak usah takut kalau mau aman bisa kenalan sama gue, Mbak. Ya, yo, makasih. Satu lagi buat minum nih. Mama, sini, Mbak. Kayak biasa. Oh, iya. Tiap malam buat minum gue. Nah, ya, makasih ya. Yo, Ted. Ya, makasih ya. Kerja sama aja. Nah, ini deh, sini deh. Aduh. Lumayan nih malam ya. Tahun berapa bang? Ya begini nih kerjaan gue nih. Juga ya, kenyang lu sama di sini. Yang terakhir masih ceban. Nah, lumayan dapat gocap lah. Ya. Alhamdulillah. Bagi rokok dulu gue lah sini. Tadi ini. Nah, Nah, rokok dulu. Ini kerjaan gue begini di Jakarta. golekin. Makanya gue subur. Golekin, dapat Iya. makan, dapat minum. Makanya dari ujung ke ujung orang udah tahu gitu. Makanya lu main sama gue aman di sini selawan. Keren dah ya. Dapat duit setiap hari. Begini kerjaan gue. Asal jangan lu ngadu sama emak gue, ya. Siap. Gomelin gue sama emak gue kalau begini. Asal ada tutup mulutnya. Rokok kantongin tuh. Ntar gue ambil yang ada rokok. Dah. Ini buat lo nih. Buat besok. Oh, goceng bang. Ya udah terima aja deh. Ya, gue balik ya. Tuh. Jadi dah, lumayan lah, aja aja. Coba Zola sama Farhan, gue mau lihat kembang-kembangnya jalanin. Coba tanya muda gitu. Boleh jalan tengah deh, bangun mau diangkat dia juga. Jalanan nih, lu pada lu gimana nih? Tapi lama juga di jalan. Oke, latihan kita jeda dulu ya. Istirahat dulu, Trak. Tolong beliin kopi sama air, Trak. Buat Anterin, ya? latihan. Yuk. Tet, lagi rokok lu nih. Hah? Lagi rokok. Lu nggak ada duit lo? Lagi nggak ada duit nih gue nih. Gila lu main sama gue nggak ada duit. Warung yang kemarin udah lu palak belum? Tutup bang. Masih tutup sampai sekarang. Belum pernah gobrak abrik tuh warung tuh anjing. Pokoknya ntar kalau ada yang lewat di sini nih, dia mau orang tua, mau dia anak kecil, mau dia anak siapa kayak, dia mau dia ngesot-ngesot lewat sini kita palak ya. Boleh. Buat nih malam nih kita nih. Siap. Nggak punya duit nih rokok aja nih, gue tadi kan minta. Udah ntar aja kalau orang bang. Udah pasti. Nah, no ada bocah no lewat no. Tadi kayaknya agak lupa lu manggilnya cantik bang. Bang, ada preman tuh bang, pasti kita dipalak tuh bang. Udah ya, tenang aja. Iya nggak? Mau lo apa gue nih? Muka lo soalnya alim, nih biar gue aja. No, dia, udah biarin. Kita tunggu sini nih, ya. Nah, gue ngumpet dulu nih di sini sebari gue kagetin nih. Lah, astagfirullahaladzim, ayo kira kura-kura ninja. Diam, diam, nih. Sini. Duit. Nggak ada bang. Ya, nggak ada. Duit. Mana, Bang? Gue mau mabok nih malam, Jangan banyak kayak. Gue kepret mental lo, gue kepret mental lo sih. Duit. Ayo sini suruh bang Paju bang. Lo disuruh kesini berarti lo megang duit. Mana duit? Ngapain bang? Lo kenapa gue pilih lo? Tuh, lo. Gila lo. Nggak ada bang. Ada pasti. Lo orang lawan nih lama-lama lo nggak tahu Mana, aja sama gue. Sini. Nih. Nih. Tuh, apa lu? Bang, Bilangin bang Pati dah tuh bang, bilang bang Pati dah bang. Kabur lo. Panggil sono Bang Padil, gua kagak ada takut-takutnya sama Bang Padil. Bang Fadil. Bang Fadil. Bang Fadil. Taruh. Kenapa? Dipalak preman gila bang, di gang. Preman gila. Iya, Lo lewat mana emang? itu gang. Masih ada nggak orangnya? Masih. Samperin. Kan tahu. Lo tunggu sini ya. Iya bang. Iya bang. Ayo, bang. Gue. Bang Fadil lewat bang. Gue pengen tahu ntar abangnya gue jatuhin di sini nih bener. Dia kagak tahu gue kali gue siapa dah. Takonin aja apa nih? Udah tungguin aja di sini. Biarin ntar dia lewat. Ya udah dah, tungguin aja. Dia mau ngadu katanya sama abangnya tuh. Ya udah. Kalung gua sampai putus tuh orang, tangan sampai bulldozer sih tuh. Gila. Lu nggak kenapa lu? Nggak apa-apa gue. Gue tungguin dah, dia orangnya di sini dah. Ya udah tungguin aja sembari gue dah. Dan lari aja tuh anak. Tungguin tuh orang tuh. Benar, dia mau manggil gurunya. Biarin aja. Lu hadapin bentar tuh ya. Pasti gue hadapin lah. Gue nggak ada takutnya sama orang. Kayak gitu. Lu jajan nih kita malam nih. Iya lah, pokoknya gue harus dapet duit nih malam. Oh ini nih preman gila nih, gila lo gila. Lu siapa? Weh Bang Fadil. Makanya gue udah lihat pada Kayak belimbing sayur begitu modelannya. Gila. Cepet kayak Bang lontong Fadil badannya. mana? Gue pengen tahu yang namanya Bang Fadil. Gue tungguin nih di sini nih. Apa sih nih, Mak nih? Ini nggak ada takut-takutnya gue. Mana nih orang? Hah? Gue tungguin nih orang. Nah, bang, ini dia bang, orang ini bang, ini bang, orang ini bang. Lu yang namanya Bang Fadil? Lu yang biasain malakin warung-warung ya? Iya. Emang gue tiap malam kerja Jadi duit kerja, jangan malak. Dia suka-suka gue lah. Lo bawa anak murid yang kayak balon tiup. Lo punya anak Berani dia sama anak kecil. Lo nantangin gue. Ayo, lo mau gimana nih? Dia kagak tahu. Dia Siapa? kagak. Kasih tahu, Ted. Lo lihat nih. Ajar, Tahu Ted. gue. Tuh, lo kagak tahu gue siapa. Hah? Lo maunya apa jadinya? Hah? Pegangin buat utang. Jangan disep lo, disep dosa lo. Jauh-jauh lo. Lo jadi maunya apa? Mau lo apaan? Sekarang? Iya, berantem. Ayo. Gini aja, kalau gue kalah, gue tobat jadi preman. Kalau gue yang kalah, Lu bubarin tuh perguruan lo tuh. Iya. Boleh juga permainan lu. Ya, emang gue punya silat buat jadi preman. Seru ya nonton di berantem ya. Iya, seru banget. Banget. Iya. Ini kira-kira siapa menang nih? Nggak tahu dah. Liatin aja. Iya, nonton aja dulu sampai habis. Sayang-sayang lu punya ilmu cuman buat begituan doang. Banyak omong lo hitam. Bismillahirrahmanirrahim. Wah. Kabur. Dibully juga nih. Anaknya. Ajar teh langsung. Gua habisin lo di sini lo. Mau kemana lo? Muter-muter mulu lo. Kayak tukang ombak. Gue bikin apes lu nih malam. Wah, apa bang, apa bang? Iya lo. Iya. Gua tobat.